Ta hen. Tuni-in ah i biakpiakna Topa'n nungkal i thungetna teng dawngin ah Topa'n thupha hong pia, i biak Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciang tuni-in ah i thulu dingin ah na lamdang a sem Pasian, na lamdang a sep bekte amah Pasian hi loin, na lamdang sem ta kei leh zong amah Pasian hi. Amen. Tua hi ciangin laibu khat ka simna ah bang ci hiam cih leh, "I trust in miracle, but God," ci ahi ve. Na lamdang pen uming muang mahmah hiam Pasian hi, ci lian. Tua hi ciang khat veivei ei Khristian nuntakna sungah na lamdang thu kingen, Topa na vangliatna hong musak in, Topa na hoihna, ahih kei leh a lamdang na hong sem in, khat veivei a lamdang na hong sep loh mana Pasian i hong hopihna hi zaw thei hi ei. Telsiam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian i thungetna bangin ah na lamdang khawng hong sem hi leh zong, i thungetna ngah khin leng zong Pasian i up nawn lohna mel, Pasian i taisanna mel kitel lo hi. Ahi hang Pasian i thungetna hong dawn lo a, na lamdang a pian loh teh Pasian pen Pasian mah hi. Pasian nang itna pen a kiam hi tuan lo hi. Amen. Tua hi ciangin Shadrach, Meshach, Abednego te dan a, tuni-in ah na milim mai ka kun kei ding hi. Tuni ka Pasian in hong hot kei leh zong, na lamdang hong sep tuan kei leh zong, ka biak Pasian pen a nungta Pasian mah hi, ci-a na lamdang a pian loh ciang zong Pasian mah Pasian a nei ngiat hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hanga tuni na lamdang cih ka hiam cih leh, kei zong na lamdang cih khawng a ngen nuam lo pawl hi ing. Bang hang hiam cih leh mihing pen na lamdang kilunggulh den. Pasian in Israel-te kiangah, Mosi kiangah, ka maitang na mu kei ding hi ci ngiat. Bang hanga Pasian a maitang musak lo hiam cih leh, tuni Israel mite in Sinai mual panin ah Mosi a ciah theih loh ciang, Pasian a muh theih ding deih ahih ciangin bang bawl hiam cih leh bawngno lim bawl ahi ve. Tua pen a Pasian uh mu nuam lua. Ahi hang tua a muh Pasian uh ni khat ni teh cimtakin bangci, livui-a kisek zanin lui sungah kipai ahi ve. Pasian na ka maitang na mu kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hehpihna hun hi nai lo ahih ciangin. Tua hi ciangin a maitang mun Pasian lawng thei-in kiho thei leh mihingte in Pasian pen kicimtak ding. Tuni Buddha-te khawng, Hindu-te khawng a Pasian uh pua kei e, na ci vua. Kei bang India ka om lai-in Diwali cih khawngah tampi mu ka hi ve. A Pasian uh pua in paipih pen, paipih pen nungte bangci, ngunpiau khat a pai. Tua Pasian pen sum tampi tawh lei-in, sum tampi bei-a zemin, a nunungte bangci, a ni a beite pai hi lel ahi ve. Tua hi ciangin tuni Pasian in kei pen, tuni-in ah keima lim le mel sunin na khat na bawl kei ding uh, na bia kei ding uh, na kun kei ding uh hi. Kei pen a nungta Pasian hi ing ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni i mit muh tawh i muh theih, i lawn theih khawng Pasian a bia hi leng, ni khat ni teh i Pasian cimtak dingin bangci, a thak deih zel deih hi ve. Tua hi ciang Pasian khawng lei zel ding, Pasian khawng bawlsak ding, order ding. Mate, ei tuni i Pasian pen a nungta Pasian, nang le kei banga nuntakna a nei Pasian hi-in, Emmanuel Pasian hi-in, ei tawh cikmah hong nusia ngei lo. Ei i thanem ciang, i haksat ciang, i lungkham ciang, i thungetna i ngah loh ciang, Pasian in hong taisan hi cih mihingte in i lungsim nei i ciah thanem den hi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah Pasian in na thungetna hong dawn lo a, Pasian cih mahmah na nuntakna sungah tuni hong kilat kei phial leh zong amah Pasian nang tawh om den hi cih a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekin ah dingto in ah Lai Siangtho sim ni maw? A kimu zo hiang uai? Kimu milmial maw? I vekin ah sim ziahziah ni. Khat, nih, thum. Tu-in Gilead gam sung Tebez khua panin Tebez mi Elijah in Ahab kiangah, ama mai-ah ka dinna Israel Pasian Topa a nungta ahih mah bangin, keima thu tawh loin daitui ahi a, bangci, om lo maw? Nguah ahi zongin hong tung ding hunah, tua ciangin ama kiangah Topa thu hong tung a, hih lai panin kihemin nisuahna lamah kihei inla, Jordan nisuahna lam Kerith lui ah bu in. Nangmah in lui panin tui na dawn ding hi. Tua lai-ah nangmah a hong vak dingin va-akte thu ka pia zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah pai-in Topa thungen bangin gamta a, Jordan nisuahna lam Kerith lui ngei-ah a om hi. Tua ciangin va-akte in amah tung kiangah zing le nitakin an pia puak a, amah in lui panin tui a dawn hi. Tua gam sungah nguah zu lo ahih manin tawlkhat khit ciangin a lui a kang hi. I munah ka thangah mahmahna pen nang hong vak dinga va-ak thu ka pia khin. Amen. Na mailam dingah nang vak dia Topan thupiak khat nei khin ahi ve. Tua pen Elijah a dingah va-ak hin, nang a dingah bang en kitel lo hi ei. Na company zong hi thei, na huat mahmah na lawmte zong hi thei, na haksatna zong hi thei. Amen. Tua hi cia Topa va-ak zanga Elijah na vak banga ka sabuai tawh an lui dinga ka mai ang dawn tuah ding nangma sathau nilh na vantung mite, nangma thupha piak Pasian nasemte, mizatte, kamsangte, ka lawm ka gualte Jesu min tawh muak ing cin i vekin Pasian kammal muakin thu ngen ding hi hang. Topa Pasian, ka lung uh dam ei. Topa nangmah hong muak ngiat ung ei. Kei a dinga nong koihsak ka mailamah keimah hong khoi hong vak ding nangmah vantung mite, nangmah thupha piakte ka kong biangah Jesu min tawh muak ngiat ing ei. Topa, tuni na kammal hong nungtasak ngiat ta in. Na kammal Topa tuni Pa Pasian a nungta na kammal a thakinah kei a dingin sathau hong nilhsak ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah hong muak ngiat ing ei. Topa nangmah tungah hong kiat ngiat ing ei. Topa lungdam ing ei. A nungta na kammal thupha pia ngiat ing. Nangmah vangliatna ka muh ding, ka tan dingte Jesu min tawh muak ngiat ing ei. Ka inn sungah hong sungtum ding nangmah van thupha, lei thupha Jesu min tawh muak ngiat ing ei. Ka mailam dingte khempeuh nangmah kei a dinga sathau a nilh Pasian, tuni-in ah na kammalte tawh musak Topa nangmah hopihna thakin Jesu min tawh muak ngiat ung ei. Tuni kote lakah Kha Siangtho nangmah hong muak ung ei. Topa nangmah na lamdang a sempa hi teh, Topa upna tawh pulak ngiat ung ei. Na kammal in nungta hi. Tuni kote ka nuntakna sungah Topa Elijah bangin nangmah hopihna hong zasak ngiat ta in. Nangman na pulpit siangtho luah in, na kammal hong pulak in. Kha Siangtho nangmah muakin, nangmah khutsuah kiap Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Kinosen nei nguai Topa thupha ci-in ah. Tua ahih manin ah na lamdang tuni-in i ngen nop ah, na lamdang bekbek mihing in kilamin, a yang i lametna sia hi tuan lo hi. Amen. A na lamdang a pian lohte zong Pasian nang hong nusia hi tuan lo hi cih tuni gen pasansan nuam ngiat a ngei Topa. Mate, mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Kumpi Ahab i kumpi a sep laitak cih ciangin ah Lai Siangtho in ah, tua laitakin ah Israel-te Solomon khit ciang a masa in ah kumpi Saul kum 40 Israel gambup ah uk hi. A nihna ah kumpi David in kum 40 uk hi. A thumna ah kumpi Solomon kum 40 uk in, Solomon ukna kum 40 a bei ciang Israel pen sak le khangin kikhen a, saklam ngam ahih leh Israel kici ngiat hi. Tua pen Northern Kingdom Israel a khuapi pen Samaria. Khanglam ngam a cih ciang Judah hi in ah, Judah le unau 12 lakah Judah le Benjamin kipawl in gam khat in hong ding a, tua pen Judah kici in ah, a khuapi pen Jerusalem tu laitaka nakpi taka a buai mahmahna. Nidang in ah Palestine le Canaan ngam pen ngam khat hi a, 1933 kim hiam khat ciang kikhen in Palestine le Canaan ngam kikhen in ah Israel tuni in ah i theihsa chauziasit puai, ni nguk taih puai sungah 1948 ciang Israel te in ah Israel gam hi ci in ah tuni in ah hong tangko khen tuni dong a, tuni Late bangziam 83 hiam khat hi i sim ciang, tuni Israel pen leitung pan ka hemkhia ding hi ci ngiat ahi ve, Bible study zong ahi ung in. A yang leitung pan a min limlim Israel hepkhiat ding pen leitung bup i a target pi khat hi ci ciat ahi ve. A yang tuni dong kuan man hemkhia zo tuan lo. Bang hang? Pasian in thupha ka piakte thupha ngah ding hi. Ka samsiatte in samsiat ngah ding hi. Abraham aw, tuni nangma thupha ngah bangin leitung minam khempeuh pen thupha hong ngen ding uh hi. Tua hi ciang tuni Abraham thupha piate thupha ka pia ding a, na samsiatte ka samsia ding hi cih Pasian kammal pen Pasian in kong a khak leh kuan man hong thei lo, a hon leh kuan man khak thei lo. Bangzah tan thau i thang tang tawh hiang, tua pen ni khat ni teh hong tangtung ngei lo ding a, Israel, Ezekiel tuni Israel en o, leitung laizangah ka koih hi. A laizang a gen ciang Israel a gen nuam in, Jesu hanga leitung bupin gupna a ngah ding pen tua Israel gambup Nazareth khua pan tuni hong piangkhia ahih cianga Topan sathau a nilhsa ahih cianga leitungah tuni mi khempeuh mit dongkholh, Isaac, Ishmael a suah ciang, Ishmael, nang pen tuni na sanggamta dingin ah mate, ui meici thak na bang ding hi a ci ahi ve. Om khong thei lo ding, khoih khoih ding na sanggamte. Tua pen Pasian i kam hi lel ahih cianga tuni-ah Israel a kikhoih khoih hi lel ahi ve. Tua hanga tun leitungah kha lamah mipil ahi US ngam in Israel khah nuam lo, hun khat lai-a khah dektak, taisuah dektak, a yang a ngaihsutsut teh Pasian in Israel-te it in maipha pia teh cin, Pasian maipha hanga US in Israel a pom tentan ahi ve. Tun India kumpipa hong kituhmawh lai e. Bang hang hiam cih leh a kha mi khat kihong hi ngel ding ahi ve. Tua ahih ciangah hih Israel-te peuhmah leitungah a khang tangthu a Lai Siangtho sim uh kizo ngei lo. Tua ahih ciangah leitung a kumpi pilten tun India kumpipa Israel khawng pawlpi lunlun pong mawk e. Tua ahih ciangah leitungah ngal khempeuh a ngalte pen Topan dosak den ahi ve. Amen. Kumpite hun lai Topan a galte dosak, khuaimute khawng lengsak, zan zingsang khuavak khawng et cianga sisana musakin a galte tai zihziah e. Amen. Tua banga Pasian in Israel mite a tuamhum sitset Topa ompihna. Tua pen Israel mite in tuni Jesu pen Messiah a san loh teh nang le kei tungah tua hehpihna hong tung ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Israel mite Roma lian 11 i sim ciang, tuni tua a zungpi Israel Pasian a taisan hang, a taktak Israel in Pasian a zungpi hong pom ni teh no Gentile-te tuni kiphasak kei un Paul in ci lian ahi ve. Thei taktak le cin note kiphasak lo ding hi uh teh. Pasian in tuni no a zungpi ahi lo, Jew minam ahi lo, Gentile khat Jew minam a bawl ding pen haksat loh mah bangin, tuni ama i zungpi Jew minamte zong a paihkhiat hangin aman hong lamkik ding pen ama ding haksa vet lo hi ci lel ahi ve. Tua hi ciah Jew minamte in tuni-in ah Messiah a cih ah a san lian leh leitung bei hun hi ding hi ci. Roma lian 11 sim leng tua tungah om ngiat hi. Tua hi ciangah kumpi Israel gam nihna hong kikhen, gam nih in kikhen suk. Kumpi ngam Israel gam in ah kumpi 20 nei. Ahab kumpi pen kumpi sagihna hun hi. Kumpi hong pai suksuk, Rehoboam, Jeroboam panin hong pai suksuk in Ahab ciang hong tung, Israel gam hong uk. Ahab pen kumpi 20 lakah a sia penpen le Pasian in a muhdah penpen kumpi hong hi. Bang hang hiam cih leh tua biakna taute ah tuni Pasian biakpih loin milimte koih in, a minam Israel gam unau 10, minam 10 khempeuh lam a pialsak pen tuni Jeroboam khit ah Ahab a su penpen hi. Pasian lungtang a nasak penpen hi. Tua hi ciah hih Lai Siangtho ah Kumpi Masa 16:30 ah Omri tapa Ahab ama mai-ah a mite khempeuh sangin Topa i muhna ah a sia in gamta zaw hi ci. Bang hanga Ahab sungah hih bang zahta Israel mite in Pasian taisan hiam? Nambat khatna, milim biakna, Pasian taisanna. Tua hi ciangah pawlpi biakinn sung khempeuh aman milim koih in Israel mite biasak. Tua ciang tua a minthang mahmah hi, a tate khawng ngolum in Pasian biakna va piasak. Tua hi ciah Pasian pen a laitang na lua, khasia lua, Pasian kamsangte a thatlum pen kumpi Ahab ahi ve. A zi tawh kipawl a, Jezebel tawh Pasian kamsang khempeuh thatlum. Mu lai hi leh Elijah nangawn a that dia delh hi lai ahi ve. Tua hi ciah Elijah bang tuni-a Baal kamsangte lakah Pasian na lamdang semin, Pasian in a thungetna dawngin, a meihal biakpiakna dawngin vangliatna mu in, ni khat ni teh Jezebel in Ahab kiangah, Elijah kiangah, tu-a ka kamsang mite na thah banga ken nang zingteng that dia cih ciang Elijah lau a tai. Hi veve sa mai ve. Kua khat lau hiam cih numei khat lau a tai. Pasian nasempa, Pasian kamsangpa. A tai cianga, Topa aw, nang a dingin ka am lua hi, tu-in pha zo ta, po ding kung nuai khatah thu ngenin, hong sisak ta peuh in, ci-a lungkhama thu ngen ngeu sa mai ve. Tua pen kumpi Ahab i a uk laitak. Naboth a cih a vengpa lo pen a thatang hat thu tawh a lak sawm kumpi, a lungsim kuhkal. Ei a dan lai le me nong lai sang kuh kal zaw dei ve a hap pen. Amah bek. Tua hi cianga tua leng ngah lo khat ama thu a na khempeuh ama thu a lak sawm e. A kuhkal bek hi lo inah a bang hia a mi a ding a haza mahmah kumpi khat ahi ve. A thanemna le mi a zawhzia ci nei, a thanemna cih ciang amah kumpi a sep sungah amah mah lian kisak laitaka kha thu amah a thanem mahmah ahi ve. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Amah kumpi a dingto in Israel gambup unau 10 teng uk zo kisan, gal zo kisan, a yang kha lamah a thanem mahmah un sung, tua sung lian na hi. Tua sungah a mite a zawhzia, nainganzi, batazi, lumuzia, Ahab le Jezebel a nupa uh a Israel khem amau thu mang hi mawk ahi ve. Tua hi ciah kumpipa Ahab i kup sungah Israel khempeuh ngamtang. Kumpipa Ahab pen a kua thu a ngamtang hiam cih leh a zi Jezebel thu a ngamtang. Ngamta. Ei zong tua bang vive mah hi lo ding maw nguai. Telsiam hiam nguai. Constantine in bel leitung bup ngal ka zawh hang ka tapa lel kaihte ngal a lel hing ci sa mai maw. Leitung bup hong i uk zawh kei hang i zite lel leng zong a lel mah hi veve lel ahi ve. Tua hi cianga Ahab kumpipa pen Israel unau 10 teng aman uk cihtaka zawh cihtaka zo in amah pen a zi Jezebel in zawh cihtaka zo ahi ve. A zi Jezebel in Pasian mizat Israel makaite ngalhangte tuni a thah loh khat zong om lo. A zi in a zi vaihawmna vive. Na boih zong a zi vaihawmna tawh thah hi zen ahi ve. Tua hi ciang na lo na deih le tu nong pia ing ei. Zan nia na ngetpa na boih tun en a om nawn kei ei ci ta ahi ve. A yang Pasian in na za ahi ve. Tua gam sungah Ahab ukna sungah Pasian thu mang loh cihtaka a mang lo pa hi ei. Nambat khatna, gam sungah lametna a om loh laitak. Tuni bang hanga ngen nuam ka hiam cih leh ei bang nguai. Tuni khatvei hong pilvangsak nuam ing ei. Bangci pilvang ding? A taktakte ngaihsun o Kawlngam. Kumpi Than Swe in hih zahtan nengniam kei leh ei teng US tung lo dih hi aw. Na ngaihsun ngei vua leh. Tuni i kiphatsak loh dia Kawlngam khong, Min Aung Hlaing khong i ngensiat dih lo, puzu khong i kholh dih lai ve. Ka lungdam hi, kumpi Than Swe in Zomite, Chin Khristiante hong nenniam mana ei teng le kikhawm zihziah hi hang ei. A tua tu ka va kong ngen zong a man lua. Ahi na leh, ahi ven. Than Swe in Kawlngam hih zahta in khamtung mite Khristiante hong nengniam kei leh nang le kei US i tunna a hang om ngiat lo. I tel dingah i UN qualify-na pen Khristian le Zomi kineng, lumiuzi batazi a kinenniamna tawh a tung hi ve. I tel dingah ua kipilsak khonga nainganzi na cih leh nainganzi a case bawl khempeuh a tamzaw kia hi le lai ve. Bang hang kipilsak hi ven. Kei tua bang tua bang hing, hong dong hi ven, i theihsa hi ven. Kumpi langpang kipawlna na pang hiang ci ven ahi na. Yes na ci vua, ci lo, no a kici ahi ve. A man hi ven. Tua hi ciangah hih kumpi Ahab zong i theih dingah amah a sia nuam hi loin Isaiah Pasian kamsang dinga, Pasian kammal a ngah nadinga ama hanga kumpi Ahab innkuan a sia ahi ve. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga kumpi Ahab in Israel gambup a uk hanga, a siat hanga Isaiah hopih loin Isaiah Pasian mizat hopihna Pasian kammal a zak nadinga kumpi Ahab te innkuan in Israel gambup a sia a uk hi zaw ahi ve. Tua hanga Than Swe a siat mana ei US tung hi loin ei teng Zomi zah US i tun nadinga Pasian in hua tawng pek pana tuni U Ni Wante Than Swete a na siasak hi zaw ahi ve. I tel thei dia. Tua hi cianga Joseph Pasian lamto nuam ahih ciah a sanggamten a mudah ahi ve. A sanggamte muhdah mana Pasian a lamto hi loin Pasian in Pharaoh a, Egypt ngamah kumpi a koih nop mana a inn sungah a sanggamten a mudah ahi ve. Tel thei di Topan thupha hong pia ta hen. Tuni hih ciang i tunna pen a taktakte Pasian in i Kawlngam siasak ahih cianga kumpite khong amau le amau a sia nuam lua zong hi lo dei ve. Tua hi ciah power a cih ciang dawimangpa power khat maw, khat in amau a lungsim a na uk pen Pasian a na ngel hi lel ahi ve. I let khan thei ang uai. Ei, tua hi cianga tulaitak Kawlngam khong ngen siatsiat kul loin Topa ka lungdam hi i cihcih ding ahi ve. Tua na lungdamna in Kawlngam khel dingin, na ngen siatsiatna in Kawlngam cikmah khel lo ding. Tel thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga tua ka ngen ahi ding a bat hang a takpi ahi aw. A takpi ahi. I tel theih ding Topa tawh ka lungdam. Tuni Zomite zasan sum kuah lianga vanleng tunga pai-a US hizah ta i tun theihna pen. Aina, nidanga US paite necktie tawh pai-a Pasian nasem mipilte bek a pai hi ven. Ei US i paite koi-a ka laisai nuam a sa lua pai hi lel hi ve. Tua i pai theih nadinga Pasian in ang kumpite na zang hi lel ahi ve. Tel thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Rom a lian 9 i sim ciang Pharaoh kiangah Pasian in, tuni nang kumpi-a kong koih pen kei Pasian ka hihna ka minthan nadinga nang kong koih hi ci lian ahi ve. Tua hi ciah tansuaite khong, a khang a khanga khennuante khong, tua ciang tun Min Aung Hlaing hong suto i cih pen Pasian a minthan nadinga a koih hi lel ahi ve. Na um vua. Tua hi ciah Paul in ah hong uk kumpite thu ngetsak un. Amaute i Pasian koih loin kuaman kumpi sem thei lo hi ci ngiat ahi ve. Tua hi ciah en kumpi langpang kei hang Pasian koih hi ven. I langpang ding pen Topa ka lungdam hi na cici peuh leng Pasian i lungdam kohna in i gam i lei i nuntakna hong khel ding lel ahi ve. Kawl kumpi hong i ngensiatsia, ei ngensiatna tawh amau a mit uh zong phe zo lo ding e. KIA te KNU ten kum 15 do zong tuni a dip uh a kovet lo hi lel ahi ve. Ka cihnopna, Zo nin Zo le lel le ngam nuam hi loin Pasian i kha nasepna ngen nuam ka hi. Tel ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ama kiangah Topa i thu hong tunga. Amen. Topa thu hong tunga ci ning uai. Topa i thu hong tunga. Hih lai panin kihemkhia inla. Hih lai panin kihemkhia in nisuahna lamah kihei inla, Jordan nisuahna lam Kherith lui-ah buh in. Nangmah in lui panin tui na dawn ding hi. Tua lai-ah nangmah a hong vak dingin va-akte thu ka pia zo hi, a ci hi. Tuni hih ka simna hang pen gam sungah kumpi Ahab i a uk laitaka Elijah tungah Pasian kammal hong tung hi. Mihing maw, i nopsak laitak Pasian hopihna kiza ngei lo. Sangsiam hia? I sangsiam hia? Malaysia khawngah i bahuah lungngai kik ni ei. Kei bang ka ngen tangtang namsia mek kawma thu a kingen. I thunget kal nangawna namsia nong ngai man ahi ve. I vaksuk i vaktohna sihna dim guam, guam lim vive hi ven. Tua na thungetna ah haksa ahih cianga na lungsim tawng sungkhia na hih ciah Pasian na thungetna hong dawng ahi ve. Bang hang hiam cih leh nang Pasian lo a dang lunggulh lo e. Ahi na leh. Tun US te, UN hong kisam nawn lo ahih cianga nipi tanga Pasian bia hi lel hi ve. I thungetna khong zong phamawh sa nawn lo, thupi sa nawn lo. Bang hang? Haksatna om lo ve. Ahi hang tuni i theih dingah Ahab hun i cih ciangin ah, tuni kumpi Ahab hun kha lam a ngen ni ei. Na haksat hun, na lungkham hun, na lungzin hun, na cihmawh hun, na thawmhau hun hi ngiat ei. Tua sungah Pasian kammal Elijah tungah a tun bangin, Topa kammal ka nuntakna sungah, ka inn sungah Topa kammal hong tung hi ci-a Pasian minthanna a pulak ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian kammal in koi bang hong tung, ei tung hong tung thei. Worship laitak zong tung lua hi ei. No paupau no cia worship khawng a khai nong sep lam thei lo veu cin. Worship i cih ciang Pasian i lungtang a sungkhia ding e. Topa, tuni ka thungetna nong dawn hun zong hi thei ei. Tuni keimah ka natna nong damsak hun zong hi thei ei. Aina. Late nong kibatte, aw den kei aw tua ci ei. A music ngim lua cih khong tawh na buaibuai le Pasian nang hopihna nang za thei lo ding e. Pasian hopihna za ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian in i biakpiak laitak sungin ah, i biakpiak loh ciang i sungtum pusuah hunin zong Topa nong hopih lua hi cih tuni gen nuam hang ei. I nopsak hun bek ciang, thek le than tampi sanah i nuih lahlah hun ciang Topa nong hopih loin, cimawh gentheih a na khitui sunga na om laitaka Pasian a deihna, a lunggulhna Topa na bilah hong zasak thei lua hi. Topa hopihna in i nuntakna hong tuamah i zak ding thupi ngiat hi. Topa hopihna Elijah in a zak ciang, tuni pai in, hih mun pan paikhia, hua munah nang a hong vak dinga, tuni va-ak thu ka pia khin hi. Hong vak dinga va-ak thu na pia ning in nang na pai in ci lo. Va-ak thu ka pia khin ci ngiat. Tua Topa khutbetna muang ziahziah nei nguai. Pasian in thu pia khin hi mawk ahi ve. Amen. Tua Pasian i thu a piak khin a vak ding va-ak. Pasian thu a piak khin a Elijah Pasian hopihna za in Elijah pai pah hi ve. Topa telsiam dih, Topan thupha hong pia ta hen. Ei khat veivei Pasian thu za lo hi lo hang, za mah hang ei. Kei bang kamsang khawng ut lo ka hi ve. Pasian kamsang khawng na hih leh Pasian sawl bangbang na pai kei leh nang thuak dih. Baih ngiat lo. Mi khat siansuah zong a nunungte en kithuak ahi ve. Kha nasepna maw? A yang tua pen nang na kipiak zawh a na hih zawh leh na hih zawh tantan na hih dih lel ahi ve. Pasian in va pai inla va ngen cin, va pai in ngen kei lecin nang a thuak na hi ve. Topan bel hong that sam lo hi, a yang thu mang lo na hih ciah Topan nang hong ngawt pah hi ve. Tua hi ciah Pasian mi khempeuh kamsang a zang hi tuan lo hi ei. Tua i telsiam dih thupi ei. Topan na khempeuh mi tawh kibang a, a kha letsong mi khempeuh tungah hong pia tuan lo. Lai Siangtho ah Paul in kiciantakin ngen hi. Topan pawlkhatte sia hi ei, pawlkhatte tuni pastor hi ei, pawlkhatte evangelist hi ei, pawlkhatte lasak siam hi ei, pawlkhatte a gel siam ei, pawlkhatte zindo siam ei. Tua zindo siamna ken ka deih hang Topan kei tungah hong pia tuan lo. Tua hi ciah kineih neih lo dih hi hang. Ei a tek Pasian hong piak tek om lel hi. Amen. Tua hi ciah Pasian hopihna tuni Elijah in a zak bangin ah a za ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah kumpi 14-na dena i ngen. Ahi hangin amah mah gamlakah ni khat lam pai-in pohding kung nuai-ah khatah a tu hi. Tua ciangin amen a sih nading thu ngen hi ci ngiat ei nguai. Israel gamah kumpi Ahab in a nupa in kamsang khempeuh a thah lakah Elijah bek, kei bekbek ka nungta hi Topa. Nang a dingin ka am lua, ka huaiham lua hi, tun pha zo ta hi, hong sisak in i mawk ahi ve. A yang vantung panin ah vantungmi paisuk in ah Topan hopih in an le tui puak in, tua an le tui Elijah in a nekna tawh tunin sun 40 zan 40 pai-in Horeb mual kantan hi ci ngiat Lai Siangtho ah. Kumpi Masa 19 i sim ciang bang hanga tua Horeb Mount ngen ta dih hiam i cih leh Horeb a genna pen tunin a mun a gam a gen hi loin Horeb mual panin ah Israel mi Mosi in tunin ah thukham ngah ahih mana tua thukham tawh zuihzawhna tawh Pasian na kisem thei lo a, tun ni 40 ni an vantung panin a paisuk tui le an a nekna tawh tua ni 40 Horeb mual kantan zo hi ci ngiat ahi ve. Tua hi ciah tuhun pen hehpihna hun hi ci a tel dih Topan thupha hong pia ta hen. Nang i thatang hanciam le nang i sepzawh le nang i siamna tawh Pasian phatna pen Topan tua hi kei, vantung pan a hong paisuk Jesu keimah kha tha bek hi ci ngiat. Tua dih to a telsiam dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga John a lian 13 a neu 13-na vantung pan a hong paisuk keimah cih loh leitungah leitung pan a paito kik ding kuamah om lo hi. Tua hi ciangin ah Topa aw, nungzuite in dong, Pasian ka lungdamsak theih uh bang sem ding ka hi uh hiam? Na hoih sem in, tuni thuman in dik inla, na veng na paamte in nang le nang ki-it ci lo hi ei. Vantung pan Pasian i hong sawlpa na upna uh leh Pasian a lungdam hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah hih Ahab i nun hun sungah, haksat mahmah sungah Pasian in Elijah hopih a, nang zong tuni siavuante i kilah ciang kei bang ziah zato hong paipihpih veng. Khat veivei na tuatua ci ei, na sungah maw a bawk om in cancer hi thei ding hi. Tua hi kei leh na ha tua ci ei, tua ci ei. Siavuante khia pai lecin na medical result pen hoih vet lo. Aina, na lungkiatna tampi om ding, na lungkhamna om ding. Tulaitak leitungah gal le sa om ei, ni khat ni ciang Amazon te, Amazon a nasem khempeuh mite 50,000 kikhawlsak ding ci leh ei pawl sungah zong hontang khat pha ding hi ve. A yang Ahab in, Topa ka Pasian mah ka din mah bangin tuni keima thu loin kum thum le lang sung nguah ei zongin zu lo ding hi ci ngeu vaw. Topa hopihna za ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga tuninah Ahab inah, Elijah inah Topa i thu loinah tuni nuntakna sungah bangmah piang lo hi. Ai lua hi ven. Tua thu lengleng khawng tawh ei buai loh dih thupi hi. I lungkham loh dih thupi hi. Topan na mai-ah sathau hong nilhsak nuntakna tawh tuni Pasian vangliatna Topa hoih hi kei le ken kuan sungah. Amen. Khatvei pulak ngeingai ning uai, thumvei ta. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, ka na nasepna ci ni ei. Tulaitak i nasepna. Tuni-in ah US ngal le sa hau lua ta. Ngamdang pan nasep hong pai nawn kei leh ei ni khat ni teh i nai tha ding om nawn lo ding. Ahi hang tua pen mihing ngaihsut ahi ve. Elijah banga nai tha pai-in ngamdang a hoih kei leh hong Topa nang hoih ci ei. Amen. Topa nang hoih ci ei ka nasepna ci ni ei, khat nih thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Tun Elijah Pasian upna, tua i pulakna zong Pasian upna ahi ve. Ahi na leh, zing i khanlawh ciang, mawtaw i hawl ciang, na i sep ciang, tuni-in ah na khong i septe mi ngensiat dih bekbek thei lo ding. Na veng na paamte khong koko lo ding, na u na nau khong ngensiasia lo ding. Topa nang hoih lua ci ei. Mate bangzah scan ding kei a, Topa hoih ci ei, hi lel ahi ve. Tua pen pulakna hi ven. Na kama na pulakna gupna kingah hi ci ven. Amen. Tua hi cianga tun Gilead gam sungah Tebez khua panin Tebez mi Elijah Ahab kiangah, amah a mai-ah ka dinna Israel Pasian Topa nungta ahih mah bangin, keima thu tawh loin daitui ahi a, guahtui ahi zongin hong tung ding kumte sungah om lo ding hi ci Elijah in kumpipa bangzah tan khauh ta leh, Jezebel in that dingin zong ta leh pulak ngam ngiat hi ei. Tuni Amazon ten mi 50,000 khawlsak ta leh kei nasep piuh kei ning ei cih upna tawh pulak dih lel ahi ve. Amen. Min mawhna hong zongzong ta leh, nang mawhna hong don zon ding ciang, nang i kikalah Pasian Kha Siangtho hong kiluangkham dih lel ahi ve. Tua hi ciang na ma Pasian maipha i cih tua hi lel ahi ve. Na hoihna tungah, na cihtak zawhna tungah a kingah hi lo ahi ve. I cihtak loh lam kithei ven. Dailen buk na pai ciang nai langlang hi ven. Tua pen citak kithei dih maw na sepna. Aina. Na pai sima phone toktok hi ve cin. Aina leh citak kithei dih maw. Mi dailen buk a pai cianga kihawlkhek ahih leh nang kihawlkhek lo hi teh Pasian le tua kikalah hong ompih khat om hi cih na tel dih pai ve. Mi hong hawlkhek theih ding hun tampi nuntakna om ei. Mawtaw khong tawh kitaih lumah i sih theih nading tampi guamlim i nawk om ei. Ahi hang Topa upna tawh i pulakna pen thupi ngiat hi. Bang hang hiam cih leh James in ah Elijah zong eite mah bangin ah mi mawkmawk ahi napi in nguah a zuk loh nadinga lungsim takpi tawh thu a nget ciangin kum thum le lang sung tua gam sungah, Israel gam sungah guah zaw lo hi ci ngiat ahi ve. Topa hoihna upna tawh. Tua hanga Pasian Jesu in a leitung a vak lai pen Pharisee-te dana thungen pen Jesu in zadah mahmah hi ve. Topa, pawlkhat bang thu i ngette i kam hoih khaukhau e. I kiho khawngte na se khol lo ve. En leu cin a om lua hi ven. Nang i kam kihoihsak tawh Pasian na thungetna hong dawng hi ngei lo. Saupi na nget tawh na thungetna hong dawng hi ngei lo. Ei Zomite bang thu saupi ngen deuh leng Pharisee mite dan mai lel hi ve. Topa in hong dawng ding khawng sa kei. Pasian a pen simple ziau. Topa upna tawh thu ngen, bangtan sawt le sau tung kinga lo. Ahi hang na nget upna hong pia ding Pasian hi cih tua upna na neihna tawh na nget khempeuh Topa in hong dawng hi cih ve. Amen. En thu ngette bang ci, ei nopsak ding na ding ngen i cia, Topa in hong pia lo hi ci lai ve. Tua hi cianga Pasian a pen simple ziau. Topa aw, upna tawh kiko ziau. Elijah zong a lungsim tawng pan ci ngiat ahi ve. Amen. Khat veivei thu i ngette i lungsim pen i khualam khua na pai, pai mawk e. Nunga i ek kei bang hi le ka accident na khua na om om, ai kei le zi khawng na pai pai thei ahi ve. Tua hi cianga i thungetna a tom a sau thupi loin lungsim takpi sunga minute 1, minute 2, minute a thu na nget a thupi hi zaw hi ve. Tua hi Topan thupha hong pia ta hen. Tua cia siapan thunget tom si cia tua tom nget ni cih hi lo ahi maw? Ai, tua zong hi tuan lo. I lungsim tawng sungkhia tui duh dangtaka i pai banga Pasian ngilkial dangtaka thungetna pen Topan manpha sa. Tua hanga Elijah zong tuni mi mawkmawk nang le keimah a bang ngiat, ei kilamdanna om lo, Pasian kum thum le lang a thungetna dawngin Pasian in tuni a vangliatna kilangsak. Amen. Tua hi cia tuni i khut i khe ma tia company khong i kuan ciang i lut ma minute 10, minute 5, Pawlkhat khat bang nai khat kisap pia pai hi ve cin. Tua company ah hun na mawk beisang na mawtaw tungah Lai Siangtho khat sim thu ngen ki-ap hi le lai ve. Topa, nang mangmuak hi ngei, nang ngilkial dangtak veng aw. Tuni ka khut ka khe ma ah, tuni nangman mangpansak o. Khat veivei ciang i tungsiah nuaisiah zong lem lo ahi ve. Hong khoihkhoih, hong khoihkhoih e. Tua hi ciah ka supervisor-te thupha hong piaksak o. Ka line leader-te thupha hong piaksak o. Tuni ka ziat ka vei ka mapanpih dingte thupha hong piaksak o ci lecin, siatna ding khempeuh Topan hoihna hong heisak ding le lai ve. Tua Topa khutbetna tawh muak siahsiah nei. Ei pen bang tua hi lo hi ve. Ei pen ngensiat di bekbek, ngensiat di bekbek. Mi khat hoih lohna bekbek. Cinte hi, tuate hi. Tua tua ngen nawn lo ding. Topa hoih cei. Hih mi hoih lo zong kei a dingah mi hoih a lungsim khel thei Pasian na hi ve. Ci ngiat ding. Amen. Tua hi ciah tuni i nuntaknate sungah siavuanten tua bang tua bang ci na nuntaknate sungah tua ci hi. Na medical report hoih kei cih le zong ka medical report tungah kei kinga kei ngei, ka Pasian hoih ei. Ka damna pen Pasian hi. Upna tawh pulak ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah khat ngen lai nei. Paunak a lian 18:11 ah, kampauna in, ci ngeingai ni leh, kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte san loh phamawh hi. Tua hi ciangah Pasian Abraham thupha piate thupha ka pia ding ci, mi thupha piapia lecin na kampaute san loh phamawh hunte thupha hong tung ding le lai ve. Amen. Tua ngensiatna khawng tawh hun beisak lo, thupha piakna tawh hun beisak ding. Na nuntakna sungah na supervisor na lem kei leh, Topa, Jesu na min tawh ka supervisor thupha pia ing, Jesu na min tawh ka company thupha pia ing ci ngiat ding. Amen. Tua hi ciangah tuni mi ngensiatna khawng tawh hun bei a sih ngak pen leitungah mi hamsia hi hang. Abraham nang thuphate piate thupha ka pia ding hi cih teh, ken mi thupha pia leng kei thupha hong kipia ding hi mawk ahi ve. Mi thupha na piak tam leh nang tawh thupha hong kipiapia ding mawk ahi ve. Tua hi ciangah mi thupha tampi piakpiak khawng, thungetsak khawng, tuni khat veivei tapidaw in i Khristian nuntak kihaza teltal lai e. Thu ka ngetsak mana ama khawng vang kha leh, daupai kha leh cin haza lailai i thunget mah a. Tua hi ciang nang thungetna hangah mi khat nop a sak ding, tua nang Pasian sathau hong nilh hi zaw ahi ve. Amen. Tua hi ciangah nang thungetna Pasian in tun pianthakna tawh ngen nuam i ngei. Mi khawngah zune sanete hong a kikhel nadingah nang kingak ahi. Na tel vua? A kitel dia leh. Hih i u i nau khawng piangthak thei lo a, ahih kei leh i u i nau khawng tuni zu nene i cih khawng pen Pasian in ei a hong ngak hi khinkhian ahi ve. Ei pen na kisa thei in i pianthakna khawng mi lakah na kisa thei lua. Ahi hang hih a khat in kei hong ngak hi cih nu a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah Pasian i pianthak teh mi a simmawh dingah hong piangthaksak, mi a dingah pianthakna a nak dingah hong piangthaksak ahi ve. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciang na kampau bang a pian ciang san loh phamawh cih teh, tuni Pasian hoihna pulak lak ngiat ding. Ka inn sungah Topa hoih cei. Ka zi ka tate tawh Topa nang na hoih si. A laisai hih bang tanu tapa hong pia Topa nang na hi ve. Ken khat zong ka hih theih lohpi. Tuni inn le lo zong khat zong sik tukilh khat zong na khelh lohpi. Na lam loh innte sungah na om a, tuni a sungah ihmu kingking hi ve cin. Topa aw, ka lungdam hi. Topa aw, ka nuam hi ci a Topa hoihna pulak lai ding Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ci ning, a tawpna me tha kingai. Elijah a vak ding, kei zong ka thangahna hi hi. Nangmah in lui panin ah tui na dawn ding hi. Tua lai-ah nangmah hong vak dingin ah va-ak thu ka pia zo hi. Topa khutbetna pia ziahziah nei nguai. Thu i nget ciangah, ia thungente bang Kha Siangtho muak ding ka cih den tua hi ve. Abraham kiangah vantungmi hawhte Abraham vantungmi hi cih thei lo. Tua hi ciah bang ci, zindo. A neih lian penpen ngannote sung Abraham tai-in ci ahi ve. Ngen ning ei, na piaknop taktakte a kitai ahi. Na piaknop mel lohte bang ci, phamawh kei e. Tuisa zong suang leng hoih di ven. Ciah nai kei aw ci. Na piaknop taktakte te hong tun ma nangawn a na an min khin. A kilamdanna tua hi ei. Na piaknop taktakte te a lui pia loin nei lo pipi a thak leisak. Na piaknop mel lohte cianga a thak ngen loh a luite zong haza pipi a pia. Tua hi cianga Abraham ci, Elijah pen Pasian in a vak dingah va-ak, nu le pa tuni va-ak ngaihsun ni. Va-ak i cih pen nin bung bek tawm va-ak hi ei. Va-akte khawng inn, ya inn sung khawng pai lo ei. Vakhute khawng le bel inn kiu khawng a zana ham kelkel in bu ei ve. Va-akten koi a an ne hiam cia nin bung bek a tawm e, na nin paih teng. Pasian in bang hangah Elijah va-ak vangsak hiam cih ka thangahna hi vaw. Tuni ka company nuam kei in, ka supervisor nuam kei na cihcih kawmkal a, hih inn, hih nikten puansilh a na ngawng a suai khih a luai keihkeih zo hi vaw. Thei leng khut, Topa khut bet ziahziah nei nguai. Ka nasep nuamsa keng in, ka supervisor pa nuamsa keng in, ka company hi thei le laih ning na cih kawmkal a, hih inn le lo tua na company pana sum hong pai hi vaw. Va-ak, Pasian in Elijah vak le thu a piak banga, tuni-a na nopsak loh, na cimtak, na kuan bang a thadah, na company ahi zongin, na lawm na gual ahi zongin, nang hong vak dinga ngina ta kei le Pasian thupha pia le lai ve. Tuni tel hi leng ka lungdam sia i cihcih di le lai ve. Lungdam koko di, Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang na lamdang i cih tua hi le lai ve. Ni khat ni ciang zong va-ak banga na muhdah, na neu-et, na simmawh, na zahpihte i khiang pana nang hong vak dia Topan amau sathau a nilh hi cih tuni tapidaw picing khat in i tel mahmah ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga Jacob in a zi nih nei, kua le kua le nguai? Leah le Rachel ahi ve. Jacob in ama muhna ah Rachel pen a mel hoih in it zaw hi ci. Leah pen a mit del ahih ciang it mel lo. A yang a it penpen nu in ta nih bek neihpih in a pa i Pasian nguksak lai. A muhdah, a deih mel lo Leah in amah tawh ta ngiat neihpih mawk ahi ve. Tuni a diakin numeite bang ka teeknu ka teekpan hong mudah hi na cih leh, na teeknu na teekpa a vak dinga nang sathau hong kinilh hi cih a telsiam di Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni ka nasep nuamsa kei veng aw, tuni hih ka panmun nuamsa kei veng aw na cih pen nang ngaihsut hi na. A yang Pasian in tua a nuam lo dinmun pen nang a dinga thupha dinmun a Topan sathau a na nilh hi cih tuni a tel di Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khat veivei maw, i deih loh, i muhdahte tung pan thupha khong paite peuh kiheh thei lai hi ei. Na ci vua. Sia Do Khup in hih munah Sia Thangte lai huaih lianah a thuhilhna ah ka sungten bangmah nei lo, ka inn ah ka huan ding om lo, ka sungten an hong puakin ka thangpai ciang ne vet lo ci. A online en nginge vo, a zuau hi lo, om lai ei tu dong. Sia Thangte biakinn ah nitak nihna hiam a hun zatna ah a ngennopna thangpai teltal. A zi tungah a tate a hehna pen a sungten an a piakteh, ka sungten bangmah nei kei ve cia, nitak an ding cin an a minsa puak pen a minsa puak zong ne nuam vet lo ci ahi ve. Ngai leu cin om tek ahi ve. Ka ngennopna, Elijah Pasian mizatna, tuni Topan amah a vak dinga, tuni vasate lakah a kine thei lo, a kilawm lo penpen va-ak a zat banga nang na mailamah hong vak dinga Topan a sathau nilh om hi cih tuni tua Kha Siangtho a muak ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen vantung mite zong hi thei, na lawm na gual zong hi thei, na u na nau zong hi thei, ei teng khat le khat zong hi thei. Amen. Tua ciang mite innsung na sik ciang, Abraham kiangah vantungmi a hawhpa banga kei mi innsung ka sik ciang mi gensia dinga mi innsung pai lo hing cih kitel ngiat ding. Mi innsung bangkua susia dinga pai lo hing, Topa thupha dinga innsung a lut hing cih tuni ei lei tuninah Kha Siangtho muak ngiat ding. Tua ciang khat om lai. Va-ak in Elijah a vak banga nang zong tuni va-ak hi thei. Amen. Mi khat nang hanga nungta dinga Pasian in hih dinmun hong puak hi thei. Mi khat a cimawh a meigong tangah khat, mate mi genthei khat nang Pasian in sathau hong nilh in a huh dinga Pasian maipha, Pasian sathau nilhna nang zong tang thei. Tua pen na hoihna tua kinga lo, Pasian thupha piak tungah kinga. Na sum le pai tua kinga ngiat lo. Topan tuni u le nau en dinga nang sathau, Joseph in bang ci, sanggamte aw, bang le bang le heh kei vo, hong maisak ing. Tuni an lak a gilkial dangtak lai ding kum 5 om lai hi, kum 2 bei ta. Note mai-ah hih gilkial ciangah an a vak dinga Topan kei hong mapuak hi ci mawk ahi ve. Ei hi leng, ahi ve, tun kei hun ahi ve. Ua dum sung nong khiat uh. Tun na thei vo ci pah ding e. Ahi hang Joseph in a pa a sih khit zong ciang a sanggamte tungah hehna kammal khat zong ngen vet lo hi. A ngen den pen bang hiam cih leh, ka sanggamte lau kei vo. Ken bangmah cih vet kei ning, Pasian in note mai-ah kei hong sawl hi ci ngiat ahi ve. Amen. Tuni US i tun khong kiphasak lo ding. Tuni thupha, thupha ngen ngen, ni khat nite na thupha na mawtaw khong leitungah na sih nading thei ei. Na inn na lo khong na sih nading thei ei. Na thuphate khong ni khat nite na khasiat nading thei ei. Na tate khong zong ni khat nite na khitui a luan nading hi thei ei. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Na tate nong vak ngei lo dingin hong vak ding Pasian hi cih tuni a ciahpih ngiat hi Topan thupha hong pia ta hen. Tuni tanu tapa nei mang kisak theih ding hi mah hi. Ahi hang tuate sanga hong vak ding Pasian hi cih tuni na kam pan na nuntakna ah na paycheck hi, na paycheck hong lut laitak tuni neih le lamah paycheck hong lut hi sem zo ing. Sepzawhna koi pang pai Pasian kiang pan hi. Tha le gal koi pang pai Pasian kiang pan hi. Mihing minute 1 second 1 a kimaimang thei hi. Ngaihsun leng. Covid khong a tun ciang mihing takpi nin nenga kipai. Nganhing uisia zong kiom lo hi ve. Tua hi ciah tuni phat theih biak pek theihna, Pasian maipha zon theihna cih pen i nguak suaksak lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah tuni na khat peuhpeuh ah i kisialhsialh loh ding thupi hi. Jesu in na taklam i piak na veilam theisak ken ci ahi ve. A ngennopna kiselhna lungsim om lo ding a ci ahi ve. Tua hi ciah Elijah a vak dinga, va-ak a zat banga, va-ak in Elijah a vak banga, tuni Kha Siangtho aw, nang hong muak ngiat ing. Kei hong vak ding, kei ka vak ding mi om hi. Kei hong vak ding mi om hi. Amen. Kei bang ka Pasian nasepna sungah ka vaksuk ka vaktohna tiah Pasian Kha Siangtho in hong dawn tuah. Ia nu zo om hi ven. Khatvei a puai men pai kai ve ua. Stop 11 le Madison a tua platform tung ka mawtaw lut phei mawk. Zingsang nai 6 tun ka ngen pan hi ei. Zo zong kikum ngei vet lo. Ua siamtawng zak a, a ngai laitak ahih cianga Madison pan taisuk inah stop 11 ah ka kui uh cianga ka ung lilak pen zingsang nai 6 e. Platform tungah pai mawk e. A tua pai laitak zong taih leng ling sam ding, ling vet loin lut phei hilhial. Ka laisai nai 7 nu zo bang cih ding ci. Ka mawtaw nung kik leng la ngah lo, mai hih leng la ngah vet lo. Tua cianga tawmvei tu bang cih mawk ding, a kua sampak ding. A tua bang no cia i sap ding zong kithei vet lo. Tua cianga nu zo nang na tuak in lai a panga na ding o. Hi pong ai ve. Ken san kei. Hi thei tuan lo. Tua le bangbang le i sap ding la mawtaw kai la kuamah thei lo. Tua hi cianga online pan hong zong ning inah kai ni inah tua ci ni cia nang uah platform a na tu hithiat phot o ci. Tua le phone ka et lian le meileng lam pana mawtaw kai khat hong pai phei Mangkangte. Tua le aman ka mawtaw awk a thei zong a yang muhte thei dei ve. A mawtaw hong lehhei in tua a monga mawtaw kaihna sik dalpi a mong om ahi ve. A tua tawh a ua lamlam pana ka mawtaw pen hong lapkheksak in lampanga hong lot pheisak. Tua cianga aman cia ken bangzang pia di ci. Ei, hih pen ka mission nasep hi ci. Tai vingveng e. Ka ngaihsut teh Pasian in hong puak hi lian ahi ve. A tua sapta dihdih dia Mangte tua kuang pai peuhmah ding. Hong pai leng ei khawng leng ka laisai a khuan a zi hoih tak ei 300 bang pia o. Breakfast nek nading hoih ei ci pah ding e. Aman bang ciam cia ei ka Pasian nasepna hi hong ci zia ve. 17 kum ka ciah lai Karmel pai ka ciah suk uh cianga Zion khit cianga lui khat om ahi ve. Tua Senzua a i ciah suk nadingah a lui penpen, a lui pen tangzaipi hin a yang a tui pen lam 5 khawng khat ang lom luan ahi ve. Ka kan phei uh leh ka hi ciang pha, ka khe in lei ban lo. Tua le ken Karmel mual pana tui tawi dep kai ve. Ka tui tawi pen vitsa leng ta. Tua le ka mit ngial in, oi, piang nawn kei ei ci. Ka makpa le ka tapa, ka ui tapa tawh in kileh ni ci. Kileh, a tui pen sau khol lo, a yang khauh mahmah se ei ve. A tui pen tam lo ve. A hiang tua a ngun piau pen en leng a tai bang hin mi a kimu zihziah, bang cih ding. Kei ngilkial ta e, an lah om lo. Tua hi cianga i thangkhuai puak teng lah a Kalmel mual tunga ngai tum ta. Bang cih di ta, ngilhawm kei, hih pai leng bel hong tai ngeingei di, kei le kei kizo hi lai ve. Ka khe in lei ban lo. Ka tapa in lang len zo lo ding, ka makpa in zong lang len zo lo ding, ko teng thum a guh gawng vive. Tua te ci, tua le pasal khat, bombi tom khat, puan silh vet lo, bombi san khat hong pai. Na kan nop le ken kanpih ning ei ci, ciangkhut khat hong tawi, bawngcing khat hong pai phei. Tua le hong kanpih, hong kanpih khit cianga a ngei a tu inah ka puan teng kawt tai cia hin tawmvei kipho ni inah ci. Tua le lawmpa bek lungdam ko nia ka ci, ka et uh len a mi na om vet lo. A tua a mi a koi a tai man di peuhmah lo e, a lui piaupi ven. Ai lam a lah a minute 30 bang kipai di, lam a minute 30 bang ka ciah uh cianga ko zong kikum san e. Tua i lawmpa hong huhpa koi lah om a le cih le khat veivei teh ko zong kikum, vantung mi hi ding hi ci mai kai ve ua. A tai nadinga lah a minute nih thum beka ka lawng pen ka phel suk lian laitak ahi ve. Tua dana Pasian na lamdang ompihna Topa in hong musak hi. Nang zong tuni tua bang hi ei, mimal kim. Amen. I vekin a dingto ni, Kha Siangtho muak ni. Topa in ah tuni i tate khawng i pianthak nadinga Topa in mi khat hong paisak ding, na tate pianthak nang ding. Topa in mi khat hong puak ding, na sep hoih na sep pha mite tungah hong pai ding, na zingvai mite Kha Siangtho in a mite hong puak ngiat ding. Tua hi ciah tuni in ah Kha Siangtho muak den ding hi hang. Amen. Tuni damna Kha Siangtho muak ding hi hang. Ka mailam ding khempeuh hong khoi hong vak ding Topa nang hi teh. Elijah thu pia vak zanga na vak banga kei hong vak dingte, tuni nangma thupha piakte Jesu min tawh muak ngiat ding. Zingsang na thawh ciang, sun khat ciang na inn kong kikiukiu deuh deuh hi ve. UPS te khawng tun dana maw, teng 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 ci lel dingin Kha Siangtho in tuni hong hopih ding. Na vakna khawng khat a mi khat tawh kituak dingin, hun khat lai-a na lunggulh, Pasian na lunggulh a na thungetnget khawng mite tung pan hong pai ding lel ahi. Amen. Tua hi Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah i vekin Kha Siangtho muak ni. Upa makaite nupite hong pai henla, a masa in ah tukum high school zo dingte thu ngetsak ni maw. Upa makaite nupite hong pai henla, high school man dingte hong pai hen o. Pawlpi sung pan maw, high school man ding om hangin tua ta ding zong thu ngetsak ni maw. I vekin ah thungetna zang to. Hong kibuaksuk hi. Kha Siangtho High school man dingte hong pai vo. Hong kibuaksuk hi. Kha Siangtho hong kibuaksuk. Pawlpi bek maw. Nang kong piak, piak lai kha. Kha Siangtho na muak in. Topa kei a ding sathau nong neusak. Nangma thupha piakte muak ngiat ding ei. Kei a ding a sathau nong neusak. Nangma mizatte muak ngiat ding. Kei a ding a sathau nong neusak. Ka mailamte Jesu min tawh muak ngiat ding. I vekin a Kha Siangtho muak ngiat. Kha Siangtho hong kibuaksuk hi. Nang kong biak, biak lai tak uh. I vekin high school man ta ding thu ngetsak ni. Topa ka lungdam ei, tukum high school man ding ta ding thu ngetsak ngiat. Kha Siangtho nangmah muak ngiat uh ei. Kha Siangtho nangmah amaute tawh muak ngiat uh. Nangmah min tawh Topa thu ngetsak ngiat uh Topa. Tuni bang siang Topa pawlpi sungah high school man ding, tukum Topa gualzawhna a tang dingte nangmah min tawh thupha pia thu ngetsak ngiat uh ei. Amaute tawh Topa pawlpi taksa cidam damna hong piaksak ngiat uh ei. Nangmah hoihna tawh tuamsak ngiat uh ei. Pilna cimna tuamsak in, a mailam dingte thupha piaksak ngiat uh ei. Kha Siangtho nangmah hong muak ngiat uh ei. Amaute tawh nangmah Topa gualzawhna thupha nangmah hong muak ngiat uh ei. Nangmah min tawh thupha pia ngiat uh ei Topa. Oh, high school man ding, gualzawhna tang ding tukum Topa. Oh, nangmah min tawh thupha pia ngiat uh ei. College a zo dingte tawh Topa nangmah hoihna pulak ngiat uh ei. Topa nangmah Topa Pasian Kha Siangtho in ah khempeuh nu, numei pasal teng pai uh hiah. Tate thu ngetsak ni maw. Khangno makai teng pai uh. Kha Siangtho hong kibuaksuk hi. Kha Siangtho hong kibuaksuk hi. Kha Siangtho hong kibuaksuk hi. Nu le pate zong thunget deihte muak nei ung ei. Tuni kei a dinga nong koihsak ka mailam Topa nangmah muak ngiat ing ei. Ka tanu ka tapa ta ding tuni thungetna nei ing ei. Nangmah ompihna tang nuam ing ei. Nangmah geelna deih ing ei. Nangmah lamlahna deih ing. Mate nu le pa i om le zong tuni thu ngen khawm nei a mai-ah hong pai vua. Mate tuni-in ah i mailam ah Pasian in i tate kikhel nading tua Kha Siangtho hi ei. I tate kikhel nading tua Kha Siangtho makaihna hi ei. Tua Kha Siangtho khatvei muak ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, ka mailam dingte aw, nangmah muak ngiat ni ei. Nangmah na kawlte a lak ding Pasian hi ei. Nangmah na kawlte a makaih ding Pasian Kha Siangtho Topa nang hi ei. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, nang muak ngiat ni ei. Nangmah muak ngiat ni ei Topa. Nangmah muak ngiat ni ei Topa. Nangmah muak ngiat ni ei. Nangmah muak ngiat ni ei Topa. Kha Siangtho nangmah muak ngiat ni ei. Kha Siangtho nangmah muak ngiat ni ei. Nangmah muak ngiat ni ei Topa. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang muak ngiat ung ei Topa. Ka zingvai tawh nangmah muak ngiat ung ei. Ko teng dawntuah ding nangmah Topa kha nasepnate lungdam hong ko ngiat ung. Topa, va-ak zangah Elijah na vak banga ko teng vak ding Pasian nangmah muak ngiat ung. Nangmah vantung mite muak ngiat ung. Aw nangmah mizatte Jesu min tawh muak ngiat ung. Nangmah thupha piak mite Jesu min tawh muak ngiat ung. Kote mailam hong lak ding, kote hong makaih ding, aw Pa Pasian Kha Siangtho aw, nang muak ngiat ung ei. Kote zong Topa mi a dinga thupha dinga Topa, tuni ka sik ding innsung bangkua, ka kimuhpih ding uh lawm le gualte, ka ziat ka vei uh a ding Topa thu ngen hong kiap ung ei Topa. Kha Siangtho nangmah hong muak ngiat ung ei. Ka tate hong khelsak ding, ka zingvai hong hawmsak ding, ka tanu tapate tawh nangmah kha khanlawhna hong tung ding, Kha Siangtho nangmah hong muang ngiat ung ei Topa. Nangmah ka inn sungah hong lengkhawl in, ka sabuai tawh an hong umsak in, ka khut ka khe mate ma hong pansak ngiat ta in. A bingcip lampite thupha pia ngiat ung ei. Nangmah gualzawhnate pulak ngiat ung ei Topa. Nangmah hoihnate pulak ngiat ung ei Topa. Ka zak ding uh nangmah hopihna, ka zak ding uh nangmah lamlah makaihna, Topa na kammalte Jesu min tawh muang ngiat ung ei Topa. Ka lung uh dam ei Topa, lungdam ung ei. Topa nuam ung ei. Tuni biakpiaknate nuamtak nong zawhpih nong ompih man ka lung uh dam hi. Ka thungetnate hong dawng a, tuni cidam ludam a biakpiakna hong piasak Topa ka lung uh dam hi. Ka ni thakte uh, ka kal thakte uh Jesu min thupha pia ngiat ung ei. Mai nipi ciang cidam ludam takin a zong biakpiakna hong piasak ngiat ta in. Ka khut ka khe mate uh nangmah muak ngiat ung, ka sungtum pusuahnate uh ah nangmah muak ngiat ung ei. Huih lakah vak khiankhian natna satna khempeuh Jesu min tawh nilkhia ngiat ung ei Topa. Nangmah ompih vangliatnate muak ngiat ung. Tuni biakpiaknate nuamtak nong gualzawhpihnate ka lung uh dam hi. Tothum Pasian ahi Pa Pasian hong itna le a Tapa Jesu Khrist hong hehpihna, hong nungkisia ngei lo, kote hong ompih tawntung Kha Siangtho kilawmtatna in tuni biakpiakna pia a neu pen pan a lian pen tawngtung le online pan hong za ngai mimal kim tungah tu le tawntung in ah hong omkhawm tawntung ta hen. Tuni kikhawm heuheu Topa'n thupha hong pia ta hen.